Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, oha menyadi betemu baru kitai ba tusun ke semilan ke sekali tu aa ensera emparan dua iku emparan ke ngelawa menua jenung ke ka bebalas begulai enggau bala sida apai enggau aya nya ke diatu benung ba menua jenung. Nyadi bala sida tu tadi benung berunding ngatur semua utai laban ke engka sida iya ke dibilik nadai orang. Hah lantang bala anak repanggau tu ngereja ke utai. Nya. Nya alai tudah Junau ke nyebut meda bisi lubang ba entang da papan tadi deh. Nya iya madah. Iya anang kiruh anu macham buai ke baru rumah enggau jenung nya jera pia ke tudah Junau. Ih dini nya tau ke nya muai orang empai maya iya. Ukai semuti dibuai dibunuh. Pia ku jaku tudah Unching pedis ati. Iya kati ku diatu dah. Mabuk nya keni kitai ngatur. Nya lah nyugar garing. Aah. Ah baka tau. Pia ku jaku. Tanggung kitai keruai kin ke jenung tau. Gali ke ba ruai din. Enggai ke berupai enggai kumbai orang nama-nama kitai tu tadi kitai ke dulu datai tu pedis merinsa kitai jamah utai ke baka nya ngambi ke orang enda saru penemu. Pia deh ku jaku. Nya alai, ninga jaku tudah Uncha munyi nya nya meh Uncha Unching enggau Junau sida tiga. Tada lalu nanggung tubuh jenung apu raya ke merat tubuh jenung. Tenda nginsit ditanggung sida tiga. Apu. Siku ka mua ari pala, siku ke mua ari tengah tubuh. Siku mega ka mua ari kaki. Tang meh tenda alah tanggung, enda mengkebut. Nya ni, nadai alah tanggung kitai tubuh jenung nya. Eh, iga tulang kitai tiga tu bangat enda tanggung ke utai. Aram aka pia ke tudah uncha, ngangau ke tudah ayur. Di enggau nanggung, nadai orang ngelala di agi, nadai ayur agi ditu, pia ku jaku. Nya mesida tubuh empat. Nanggung tubuh jenung, nya baru terangkat. Kati ku deba jenung pemakai besi. Enda tang ngemuntang nya nanggung iya. Ar tanggung sida tiga. Bai keruai datai deruai peda. Sigi udah betugung orang ba ruai. Bisi keng puluh iku pengabang ke udah datai. Apo enggau. Nama nya baka nya pia ke orang ke ngerara tadi ke udah duduk deruai din. Laban orang nya tadi nemu. Enda tau tama ke bilik jenung ti enda deka ngau nya ga chara adat orang dia. Ii nanggung tuai kitai tu ah. Endang udah pekat iya tadi. Wah nama pengawa iya dah. Nya mah. Pengawa iya, iya mekat kami empat beketu laban kami empat ke dulu. Iya tu tadi benung nenung, benung ngelawa menua apai iya. Nya alai enda tau deh kachau. Ukai tinduk iya tu ukai mabuk. Tang enda tau deh kachau. Iya diatu benung kin meh semengat iya ngambi penemu ngelawa apai iya. Pia ke tudah Junau bejaku. Mayuh macham Junau tu. Dini kala jenung jenung tang ngerang-ngerang mabuk. Semuti jenung kena ninga jaku orang Panggau laban ke udah dunsut abu dapur ba pending. Haa mabuk bekeni semua enda mabuk pen enda meh ninga jaku orang nya. Nyadi pesan Aya terumah tu natau da kachau iya tu tadi. Seagi agi iya empu mata empai menchelak. Engka pengaruh, engka pengering empai ulih ambi. Nya pesan iya. Pia ke tudah jena Junau. Nya alai lalu bejaku gayur nimbal tudah Junau. Aman ah, aman jaku nya anang ngachau jenung. Anang ngachau aya terumah tu. Siti agi iku sirat ditu tanchang ke. Tajang ke nyin, enda tau enda ditaur ke ba lesung ke pemadu berat. ba rumah panjai kitai ditu laban iya deka bepusin iya lagi. Laban nama iya ngambi pengaruh apai sida iya udu. Pia ku tudah ayur ke ngelembung ke jaku. Nya mah bala orang ke dia lalu nyebut pening pangan. Bah ni ai. Lesung ku ku iya dah. Enda nemu. Ga kami tiga tu ninga nitih ke pesan iya. Tak lesung ke pemadu berat meh tanchang ba iku sirat. Nya meh menyadi. Tudah ayur tuchum tuchum mening ngagai uncha. Nyin igat ko petuai siku. Nyin berat nyin. Lesung nyin ngi mandal teremah. Nya manah. Au tanggung. Tanggung keh, tanggung. Pia ko jaku nya bebala manuk sabung jenung ke baru datai. Enda jugau. Ada nanggung lesung nya tadi. Tanggung lesung nya ada disemak ke bai iku sirat tudah jenung. Nyabur sebayan enggau enggau Raja Naga Tasik agi disadau din menyadi ninga ulah sida iya enggau apai iya kekang ngereja ke jenung. Datai dia tadi amat tak bisi tubuh ngenam ah nanggung lesung nya empa pemerat kenu ku jerita. Pu bekeni ku agih dah. U Tanchang nya pesan tuai rumah nya bala sida ada betaur ke. Sirat tudah jenung. Ika ari mua tudah. Tanchang ke ga. Ah nya tanchang ke ba putiang. Pia ku tudah ayur nyaut. Ih ukai ba pun tiang. Dini nanchang ke dah. Tanchang ke ba bandal tu rumah ko. Nya memandal te rumah. Tuyu sida anar panggau tu. Laban ke nadai dia mandal te rumah. Ba ni mandal te rumah ne? Ii de bilik din kini. Aka ngau ka. Enda tau enda betanchang enggau iku sirat mandal te rumah ga sirat nya pia ku jaku nya pesan te rumah. Nya alai. Ninga nya bekenya nyau ga orang ngangau ke mandal te rumah mandal tudah jenung. Datai bilik orang ke ngangau tadi aya ku jaku nama ne. Ii pesan aya te rumah iku sira duai enda tau enda betanchang laban aya diatu benung Semengat iya benung bejalai ngambi pengaruh ari niang apai iya enda nemu engka nya ke sebayan pia ku jaku. Ih salah pesan deh nya. Nadai semengat tu rumah danjung ke sebayan semengat ayur ke danjung ke sebayan enda ah uji dipansut keruai dulu. Pia ku siku nya nya menyu tachuh orang teruai. Nya menyu ngenang nyabur sebayan enggau raja Naga Tasik menyadi ke datas din laju agi seduai iya natuk pala nya. Em. Nya baru enda ga bangat tenyu semua udah kereta tu. Dia da baru Raja Naga Tasik ngasai ke pala sigi. Pu tu iya adi, tu iya pala niang apai. Enda salah. Pia ku jaku. Ah nya baru duai nyeput nya. Pala niang apai seduai lalu ditepu ba tajau kagih endo nepu bini jenung. Nya alai, tajau nya tadi lalu betangkup seduai iya. Bini Jenung mega lalu ditepu ba tajau nya kala orang ke benung tachuh deruai. Nyu ngenang mandal tuai rumah nya tadi iya lalu pansut. Apo aya? Kitu aya pesan aya tuai rumah tadi. Anang ngachau iya, lak kai nyandih ba pun tiang tu. Iku sirat ke ba belakang. Betanchang ke ba lesung, lalu iku sirat iya ke ari mua tanchang ba nuan aya. Enda tau enda. Nyadi iya tu enda tau dikachau nyentuk ke mata iya empu muka diri empu. Apu pia au pia pesan iya. U pia ah bah ni ayur dah. Ayur udah din dibilik din dah dipeluku ka. Amat dipeluku ke tepu ba tajau. Lagi baru tajau datai. Pia ku jaku. Tak seninjik amat ga ari bilik tamat pansut nyabur sebayan ngesan tajau gentung sigi. No. Hupu! Royo mesai tajau keresan tudah nyabur sebayan. Apu dia endu ayur. Au, dia ayur ba tajau nya. Semengat ayur tu ah keka danjung ke sebayan. Tang pesan tuai rumah tadi anjung ke tanah ke dulu. Enggai ke buya. Enda tau kamah rumah kitai gasak ke darah ayur. Endang udah dipumpung iya dibilik din. Pia ku nyabur sebayan ke nyaut lebuh tanya dedinga magang. Anak orang Panggau tu. Em. Tai tichak labuh jarum patah dinga sedia mah anang ke nya utai ke nya bejaku dedinga ni enda tawas tai dedinga. Aku ulih ngesan tu nganjung ke tanah kita anang irau. Atur semua utai dulu. Nyadi kita ke indu nya ti kita nadai pengawa giga pengawa diri empu. Panduk utai adu ka kena kitai nyambut pengaruh ke dambi tu rumah. Enda nemu ni maya meh tu rumah tu ngeleda pulai ngambi pengaruh ari sebayan. Nya iya diatu. Jenung ka nganjung ayur ke sebayan. Bala anak re panggau tu musin ke cherita ke diatu. Nya iya. Ngaku endar. Enu menyadi. Nyempau menjenung nya. Nemu datai ke sebayan ngambi pengaruh ari apai Sabit Bekait. Bala Junau enggau Nyayur ti Junau enggau Ayur tu begulai ngaku enda dua dua nya. Bisi maya aku ngagai ila menyadi seduai iya begulai bejalai ke menua orang. Huh? Nya memandal te rumah tadi ari tanchang orang. Sirat begulai enggau sirat. Tudah tetu nya tadi. Jenung. Iya lalu deh engkah orang ba pun tiang siti. Iya bekeni ku ujung sirat aku tu dah, ku tu rumah. Sama baka nya. Ni agi lesung kita ditu tanchang ke mua ari belakang laban mari mua enggau seduai udah betanchang. Lalu di mega ditu ba pun tiang tu duduk ditu nganti tu rumah kitai ke ngeleda pulai ari sebayan semengat ne ke ngambi pengaruh. Pia ku jaku Ayur. Eh, bisi ah. Pesan da padah ka ngagai mandal tadi iga enda ingat ka nya pia ku tudah Junau ka. Iya anang macham nadai mayuh pesan. Ku Enching nyaut. Anang pesan belama. Kiruh. Enda ah. Amat nya pesan. Eh nama pesan dah. Tangkap magang babi iya. Sayat. Kedepa. Ka nyebut pengaruh ko. Nang ta pengaruh besai. Laban nya aja pengaruh ku ulih kena ngirum semengat ayur. Laban ayur tu orang Panggau Libau. Tangkap magang. Semua babi diri serumah kitai serumah ni ke besai tangkap magang sayat. Nya pesan aya tu rumah. Ya ku enggai ku nyebut ngapa. Ngai kita ditu aku enda baka ke serumah enggau kita, pia ku tudah Junau. Tati kita enda pechaya lagi maya tu rumah ngeleda. Nya nyu beperening memagang orang dia. Apo. Nya pesan tu rumah. E ambi migat. Enti nya pesan aya tu rumah. Ngai nyadi enda dambi ti tangkap tangkap, ti sayat sayat. Pia ku jaku mandal nya tadi. Au. Kenya mah. Nya bebala manuk sabung tudah jenung tadi tada kiruh sida iya taja baru datai munyi ku aku deh. Ke udah datai duduk nya menyadi. Nya nadai telalu ke nya. Sida lalu tebelenga degasak ke bala anau ra panggau. Tenyau sida iya kin ke pagar babi. Manuk ditangkap sayat magang memagang. Babi baka nya sayat magang memagang. Nya nyu kelah-kelah bala orang nya. Nya meh bala pengabang mega majak datai bala manuk sabung sama bela bebai ke senyata ngepan. Nya alai tudah unching iya mega lalu ngambi. Tajau ai tuak ke udah dasal tudah uncha. Teba pala tangga dia iya menyadi nyalin ke orang. Mansa siku salin mansa siku salin ke iya. Semua orang ke ngena ngepan pengayau endang disalin ke iya memagang. Nya iya lalu nelai tudah uncha. Nama diatu orang nya mabuk ka. Eh nganti bacha aku aja orang nya adi beri aja salin aja ni maya aku nyebut mabuk orang nya sigi lalu tumbang. Anak mit anang meri. Orang ke tuai anang meri. Kitai nemu macha ati orang ke indu anang meri. Nya orang ke endang serita mengepan baru datai da peda nya temu bagi, pia ku tudah Uncha bejaku enggau Unching. Nya meh pengawa Unching. Huh. Nya meh bala ke ika tadi endang tak tak sengaja. Minta ai tuak nya mayuh agi, minta ai tuak nya mayuh agi. Agi enggau pia ka au salin. Anang irau enggau agi mayuh rumah kena kitai. Nya meh orang ke selemai lemai-lemai nya menyadi. Nyu betunu ka utai nya dia tadi mayuh endar cherita. Em. Nya alai mayuh cherita orang nya dia tadi nyu bekenang ke bala munsuh. Nya, nyu bejaku ketu nya lalu ke kitai nadai meda unggal jenung tu angkat. Ih anang ngachau iya. Nadai nya mati peda seput agi enseput. Pia ku jaku. Oh, salin kai enggai keluput. Nadai buh salin kai lak ka aja. Pia deh ku jaku. Iya ga amat enseput ga nyenung nya depeda. Tak ati ku jenung nya enda mabuk menyadi. Ai tuak nya udah dibachau encha. Tulang ka amat kering enggi jenung. Tang uncha mega ngembuan penemu ke nadai ulih kira. Nya ke kira kitai. Ai tuak nya tadi udah dipusin kia makai jenung nya baru. Au, ku agih tadi jenung, dulu macha ai tuak nya ngasuh bala orang Panggau mabuk. Tang orang Panggau udah ulih macha nya, bepusin, dipusin kia ngagai jenung nya, jenung pedis amat degasak ku utai nya. Laban nya ubat iya empu. Tang laban uncha tu ke segi pandai, pintar. Nya alai jenung nyup medis diatu ne. Menti mata tebuka enda malah tebuka. Tak ni maya iya menemu nemu diri. Au. Ha. Lak ke kitai menyadi au. Ngenang pengawa orang dia ke betunu ke utai nyu chapuh nyu riuh. Ha. Kitai ngenang tudah nyabur sebayan. Iya ke nganjung bini jenung ngagai kerangan ke mua ari ulu endur sida iya ke endur iya ke betunu ke babi suba betemu enggau sida apai iya. Nya meh nyabur sebayan lalu ngengkah. Tajau nya tadi. Dia iya lalu ngena mega chara iya empu ngasuh tajau enda dipeda orang bukai. Ditu dih bu. Enda ibuh enggau kami ke bukai. Anti aja. Nadai kami tu lama. Pia ku tudah emparan. Tu aja chara kitai ulih mulai ke diri empu. Anang nu mindah ke bukai laban ti kami pulai lalu pulai. Ti enda amat amat ka mupuk ngelepas ke diri empu ari menua tu. Pia ku tudah nyabur sebayan bejaku enggau iya. Nya alai nyabur sebayan nulung leka ke nentang nya. Mupuk meh nyabur sebayan tu pulai baru ke rumah nya mih tekenyit meda orang ke chapuh. Di tengah laman betunu ke utai nya dia. Besebut ke orang Panggau, besebut ke munsuh, besebut ke derimpu kering. No. Nama kita tu tadi nam eh udah ke rumah kita ke bukai nya pia ke tudah emparan ke. Bejaku udah di ke baru datai ke orang amat ke nya. Laban orang kena ngelalai iya. Nya alai nyu tachuh dua orang. Nyungai nyadi dikenang kitai menyadi au kenu ku jaku kena niki ku orang. Tang meh tudah tu rumah jenung enda nemu utai. Enggau mandal tu rumah sekali. Duduk ga runggu-rungguk nganti jenung nya angkat. Akai. Tusah ati kitai tuyu bala orang tu tang nya patut dikereja sedia. Nya alai dedinga enda lama udah nya lebuh hari ke silau tadam munyi tawak. Munyi tawak tu tadi dah. Kai orang bukai mangkung nya. Tudah unching mangkung tawak. Tetengah tanju baka ke padah. Oh badu agi kita da tengah laman. Kitu kitai. Nya alai ku mangkung tu ngai kita enda ninga jaku aku. Tama ke rumah kitu memagang. Iya benung mekang kami tu ditu nadai benung mekang ke enda. Semua betugung megang ba rumah panjai. Pia ko tudah Unching nyu sida iya megai adat. Ulah anak ko Panggau. Ah enda nyadi nyu sida iya empu menua. Tusah kitai. Nya alai mekuh dulu ku terima kasih.